Ungqongqotjhe wezebhoduluko ubekhuluma nababikindaba ngemiphumela yekhonferensi ebanjelwe eGlasgow eScotland emalungana nokutjhugutjhuguluka kobujamo bezulu. Umnqopho wale khonferensi yehlandla lama-26 kuhlela indlela namahlelo wokuphungula umoya osilaphazekileko emkayini nokuphungula amakhemikhali wemoyeni ngesilinganiso se-5.5 degrees Celsius. ISewula Afrika iphambili emazweni atlhoga iimali nayiphehla igezi. Isigungu esidoswa phambili ngophethe iimali zelizwe siphezu kwamano wokusebenzisa imali engange-130 billion yamaranda eze njengomnikelo ovela e-Amerika, e-United Kingdom, eFrance, eJarimani kunye ne-European Union. This money is an offer to support Eskom's just energy transition, and obviously part of what would have to be looked at here is in terms of borrowing capacity and other financial issues that pertain to Eskom's balance sheet exactly. UCreecy uthi godu amandla wokuphehla kufanele akhuphuke ngamaphesenti 4 ukuya ema-28 ngokwehlelo i-Integrated Resources Plan. We are behind the curve in terms of the contribution that can be made by renewable energy to our energy mix. Ungqongqotjhe uthi amazwe kufanele angezelele ukulwisana nomtjhiso.